malsawmtu, mi ṭhuoitu ei Pa Pathien chunga lawmthu ka hril a. Kohranhai, in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Lalpan malsawm raw se cheu. Tuta ei conductor, ei upa pan a hril ang khan, a mi hung fiel, a mi hung hril khan nang le Pathien zarin bikin thar kan nei a nih tia. I man iengtin am an thei a chu chu ka ti a, ka lo hriet ta nawh. Hi lai hmuna program kan lo hung khawm ka hriet nawh, ka thuhrilhai ieng khawm ka hriet ta nawh kei chun. A san chu Pathien zarin program ka fe ruot leiin. Ka fena na hin poimoh le tul ka tihai ka hril a, ka sak a, ka zo pei a, khawhnung ka hriet phak ta ngai nawh. Annin an lo la chik kar a, ka ṭawnghai bou kha. I, a ra ṭha tak an lo insuah a, ka ṭawngbau kha. I, nuhmeite ṭawng chauh a ngai louin, Pathien thu angin an lo pom a, a takin an lo hmang hi lawmum ka ti em em a. I, ka fenahai ṭhenkhat a chu a ni ngei tuta a hril ang khan sound system mumal lou, guitar khawm um lou, keyboard khawm um lou, track play na ding khawm um lou, a kar le khung ka vuk tawp a ka sak chang a um a. Khang hunahai khan Isu Krista hmingin mal ei sawm a, ei thaw thei um chuong nana chu ei ṭawngṭaipui a. Pathienin a takin a lo suklang pei a, thingtlang khaw chitete, electric khawm um lou, network khawm tlung louna hmun a dam. Chuong chun, i, hmun tamtak a hai ka fe, chu chu, chuong ang chun hi lai Dumsau hi ka lo hriet phak ta naw hrimhrim a. Ana chu Pathien zarin kohranhai Lalpan mal a sawm cheu a. Bikin thak khawvel kiu deuh a nin hang nei hi ka lawmpui bek bek cheu a nih. Hi bikin hi a building le a colour a mani, a i mani hai chauh ni lovin, a sunga inkhawmhai, mihrimhai hi Pathienin a ngai poimoh tak ei ni a. Chuleichun Thlarau Thienghlim zalenna mipui kohran mi ni inla ti ka ditsak cheu a. Pathienin thlarau le taksa malsawmin kohran hring tak ni zom pei dingin Lalpan malsawm masa cheu. Pathien malsawmna ei dong lawmpuina in, Paite ṭawnga mi non vualzawlna ti kha, ka hung thlang nuam a, hi vawisun ei bikin thar lawmna dingin. A hun tak pei a cement man ding dam maw, tulai in ka bawl a, ka hriet taluo ta chu. Thir man khawm a tou a maw. Chun lunghai rawra, chi dangdang in hin building hin a poimoh in a tam a. Chuonghai khawm chu a hun tak pei a Lalpan a lo pek cheu hi. Ei lawmthu hrilna dingin non vualzawlna sing seng hi lou ti kha hong sak ka ti. Hri hri, ei sak seng ding a.